Awas ah, minggir. Aduh, ampun deh. Ntar tambah rusak. Jangan pakai itu. Telet. Pakai ini, baru bisa. Ih, bukan bilang dari tadi. Nih, nih Gis, jilatin. Jilatin emangnya permen kojek. Bisa nggak? Siang nggak bagi dua ini, siang. Eh, udah lu diem sini. Eh, lu jagain kalau papi datang, ya. Iya, iya. Pamit ya, kunci cadangan nih. Eh, ayo Koko, ketahuan lagi ngapain? Shh. Eh, gilingan deh. Ih. Ayo, lagi ngapain? Ngaku lagi ngapain yuk? Udah sana tidur lu. Di gilingan deh, ih. Nyuruhin bobo Yosi. Yosi sih mau aja bobo, asal ditemenin kakak. Ih, najis. Eh, gara-gara lu tinggal sini, jatah jajan gua berkurang. Terus gua harus tidur sama lu. Kena musibah gua. Ih, jahara deh, ih. Belum dicoba kok udah musibah. Siapa tahu aja berkah. Kalau tidur sama Yosi, laksana dipeluk sama itu tuh, apa, beruang salju. Enak, ayo deh. Ih, ngapain sih lu pegang-pegang? Kagak bilang sih berhentinya nabrak. Kok Jimmy sebenarnya mau ngapain sih? Gua mau ngambil duit papi. Hah? Idi. Papi mami percaya kalau di rumah ini ada hantunya. Keremian deh. Koko Jimmy sebenarnya di sini tuh ada hantunya. Cuman Ko Jimmy aja kagak tahu. Siapa? Mau tahu siapa? Ya Ko Jimmy sendiri. Ya. Sih. Awas ah, minggir. Aduh, ampun deh. Ntar tambah rusak. Jangan pakai itu. Telet. Pakai ini, baru bisa. Ih, bukan bilang dari tadi. Nih, nih Gis, lu jilatin. Jilatin emangnya permen kojek. Shh. Bisa nggak? Siang nggak bagi dua ini, siang. Eh, udah lu diem sini. Eh, lu jagain kalau papi datang, ya. Iya, iya. Taruh di mana ya? Ya, digembok. Jangan, jangan, jangan. Celamitan banget lu, malu-malu. Enggak usah. Jangan, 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 jangan. Ini mau buat gua aja di jalanan. Lu yang ini aja, yang ini. Motor lu gua bawa ya. Ya. Gua tunggu di pangkalan ojek ya. Iya. Hati-hati, jangan bakal ngojek lo. Enak aja lu ngomong sembarangan. Emang gua apaan? Ya. Assalamualaikum. Salam. Cepetan buruan. Ntar dipatok ayam rezekinya. Awas Dison, turun bapak mau bisnis nih. Ya be, rese aja lagi enak-enak main juga. Sing Ngokim, jeruk Tison ini. Gua minta atuh aja kagak boleh separoh tuh. Emang Sing Ngokim mau? Mau. Nih, satu aja ya, jangan banyak-banyak, ntar sakit perut. Kan nasihatin. Tuh kelakuan anak lo pelit sama mek lo. Udah anak kecil layan aja, cepetan berangkat ah, naik. Semalaman kayak. Mudah-mudahan dikasih belum pulang. Aduh, repot. Inyong butuh buru-buru lapor karo ibunya ya. Aduh. Ibu Nyak! Nyak! Apa sih itu selamat teriak-teriak? Hah? Ibu Nyak! Eh, Mat. Bagaimana perkembangannya hari ini? Waduh, pokoknya gawat keliwat-liwat Ibu Nyak. Yakin dah sumpah. Gawat apaan? Waduh, pokoknya gawat Ibu Nyak. Cowoknya dikasih yang namanya Jimmy itu udah berani ngajak dikasih ke diskotik kok. Hah? Sotik? Apaan tuh sotik? Waduh, ini juga tidak tahu. Tapi Inyong tanya ke temennya dikasih di sekolah, katanya sih tempat itu serem, ih, tempat maksiat. Terus gimana? Us, pokoknya Ibu Nyak jangan pernah ngizinin dikasih ke tempat itulah. Sangat bahaya Ibu Nyak, yakin dah sumpah. Iya, gua nggak izinin. Udah deh, lu sana pulang deh, pulang. Sono. Iya. Cepetan ntar ada siang. Janji Ibu Nyak ya. Iya. Permisi. Iya, sana. Aduh, gimana ya ngelarang si Asia? Kalau nanti dia pergi kemana tuh? Tik, suntik, tik. Ah, gua nggak tahu dia apa ini. Padahal udah gua mau larang dia. Jangan sampai pergi ke sana. Assalamualaikum. Salam. Dari mana lo? Gila baru pulang? Hah? Ye, Nyak datang-datang udah ngomel. Jam berapa, Nyak? Ini kan memang jam pulang sekolahnya jam segini. Iya, tapi teman-teman lu tuh udah pada pulang, gua lihat. Lu udah telat nih. Bikin gua curiga aja lu. Nyak, teman-teman siapa sih? Gua denger lu katanya mau pergi ke Denger dari siapa? Mau kemana? Oh, iya, lu nggak usah tahu dari siapa. Ke Apa sih, Nyak? Tik, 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 tik bunyi hujan. Kemana sih, Nyak? Tik, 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 OTK. Heh, lu kalau ngomong. Iya, lagi nggak jelas ngomongnya tak, tek, tak, tek, tak, tok. Apa sih? Wah, Nyak aja pokoknya. Kelamaan, Nyak, makanya jangan ngomong mulu. Ah, tahu ah. Lu, ya ilah gua lupa apa sih yang dibilang si Selamat. Udah, pusing gua. Apa-apaan lu? Keluar lu! Keluar lu! Hah? Dengerin ya. Nggak pernah ada sejarahnya kalau gua sampai jual tanah, ngerti kan lu? Tapi kata si Oji, Kong. Si Oji emang si andangkalan. Hah? Mentang-mentang mah kelar, kagak boleh ngeliat tanah kosong. Sekarang mendingan lo pada pergi berdua deh, ya. Makin lama lo di sini, gua makin empat. Hah? Cepet lo angkat kaki sebelum gua bacok. Cepet! Untuk kupet, asal lo tahu aja. Biar katanya gua miskin, gua masih punya harga diri. Kagak bakalannya gua sampai jual tanah. Hah? Ini kampung gue, kampung kelahiran gue, yang mesti gue lestariin. Nah, tinggal lo. Kemarin kan tanah belakang dijual, Kong. Entuh gue kepepet. Bini muda gue perlu duit. Hah? Ngerti ya lo? Kalau buat bini muda, gue perlu-perluin. Sapi lu. Si Oji kumaha? Celepung si Oji deh. Naik datang adio. Tahu tuh jadi kita yang nomelin. Kamu juga, Kim. Tiap bisnis sama kamu, lu bener, lu ecug. Kok gue yang disalahin sih lo? Udah, mulai besok kamu sama si Oji nggak usah ikut bisnis tanah lagi, ya? Karena kamu nasibnya udah ditakar jadi pengangguran. Ini kan salah informasi. Informasi. Dasar berkokok. Udah pulang. Sini. Ada apa sih, Jai? Ente milik-milik mulu. Iya. Kata Asia, kalau ketemu orang yang tampangnya pakai jenggot, sama pakai topi kubluk, itu encingnya Asia. Encingnya? Encingnya? Iya. Gawat, waduh, gimana dong? Oh, orang dong. Ya. Ya, Pelan-pelan. Kalau bisa, jangan sampai kita kelihatan. Iya. Ayo, pelan-pelan. Kita tunggu Asia di sini aja ya. Iya. Sini. Serem juga aja. Berisik aja lu. Iya, lu nggak bisa disium. Pada kemana orang-orang? Sepi amat. Jangan-jangan di pangkalan ojek Taruna nih. Gue meninggal juga ngetem di sini lah. Rezeki mah kagak kemana-mana. Daripada di sono banyak saingan. Hah, dapet penumpang kagak berantem iya sama temen. Amit-amit, perasaan gue dari tadi nggak ada yang liwat. Sepi banget sih di kampung. Padahal belum malam banget nih. Nggak ada penumpang barang atuh yang liwat. Ini orang kampung sini pada goblok nih, bukan jalan-jalan. Kemana juga gua anter lo. Jangan kata deket. Ujung Berung lagi. Woi, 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 orang kampung. Woi, keluar. Naik ojek sama gue. Di dalam aja ngapain lo? Aduh, encing mangkal di situ lagi. Lama nih urusannya. Asia, tunggu di situ ya, tunggu. Encing nggak mau pergi lagi dah. Ini makin lama makin kagak beres nih kalau kagak dapat penumpang nih. Nganepkan kencing lagi. Kemana tuh encing? Dia mau kemana tuh? Dia kemari. Dia kemari. Ya, dia kemari lagi. Sini sih. Ya, dia kencing nih. Ya kencing. Kenapa gue nih? Thank you.